Iti maikanam abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa abalasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika tinaidumdumat, sika anaidumdumat ti pategna. Ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipas ngay munto ti maysa lalaki ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Ito rayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel kasano a maaramid daytoy, idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insong bat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing, kat maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugen no pay baket unayen, innem abulanen ti sikogna. Taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramiden, adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom. Ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Iyay nakaikamangan ni manong ko, nataypay ko ni ipagkon, madama nga malamlamayan tata, agpunpunto no 28, nagigyanak ijay barangay da idi, ubingak, kati ugali ti tattao di jay, dagiti nataengan, amin nga lalaki, nga ubing, ti awag da kanyada, amboy. Amin mga babae, ambit. Iso nga, oy amboy, kasi kuma, no kumano dagiti Bisaya ke dong, kunadan sa nya naganara jay. Amboy, kunada. Ano amin mga babae ambit. Aging gana nga lumakay ken bumakit da amboy ken ambit, iso nga ambit ken amboy amin nga tattao ijay. Kasla ambit amin kada amboy tinagan ti tattaon sadya ayanda. Uray di panawon da Apo Jesus, tinagan pagtitinnawidan. Da kayo at the junior, the third, the fourth, the fifth, the 255, kasi madata ka. Rupo di 255, kaya muda jay. Nga jay. Andi iso da pagtitinnawidan, iso nga di nagan ni Juan. Idi ibagada nga Juan tinagan na, haan atawam mo ti kabagyam, ngagnagan ti Juan, kunada. Sa karyas kuma, saki kuma. In baga ni Juan in surat na ay ni Zacarias Juan tinagan na kunada. Iso nga di ayan da idi no Maria nagado ti Maria kanya da di met Maria Magdalena, Maria nga asawa ni ko, Maria nga ina ni kasi ay Maria basta Maria amin. Ora di ayan mi ado ti agnagan ti Maria. Adda Maria nga aglaklakosan dia, adda Maria nga agpadpadaya, adda Maria nga papait, adda Maria nga chismosa, adda Maria nga mangutang, adda Maria basta Maria amin ti nandiya kamo no ado ti may Maria. Amuyo ti kahit nga saon ti Maria, ado ti meaning na. Umuna beloved ti Maria kahit nga saon may sa beloved. Uno saan bitterness. Hajay, bitterness may sa nga title na bitterness. Ngam ti maysa nga naka-amazing na naganay meaning nagayam ti Maria, wish for a child. Kasla dimawat ti anak. Wish for a child kunana dayay. Kadagiti Hebro dayay Mariam kunada, wish for a child. Dumawat ti anak. Iso ni Maria naganak.
Kalkalpas tayo nga diniskas idikalman, ti bakit anaganak. Nagango abakit, awanan Lopez Pay, nakseten, naganggangan, nagango parparianan, naganak. Aramid ni Apo Diyos. Tatamot baliktad. Ubingan, about 13 to 15 years old. Isumot tinaganak. Anya tinaaramid. Ni Maria umuna, sino ni Maria? Ni Maria haan nga prominente a tao. Kunak ngarod ka, anya dagiti, anya nga tati kasano tati itsura ni Maria akas balasang. Sigurado ano siya ka, anya dagiti usual nga iganak. Ballpen, nagsurat, cellphone, tablet. Anya dagiti iganak, raketa ti tennis, bola ti tennis, bisikleta no agre-prepare no agbabay kak, aginaw no pa naginaw. Sabon dagiti ti usual. Ngem ni Maria sigurado ti ima na uray balasitang dayjay, agkalkalyo at ti ima na dayjay. Ordinary woman. No anya dagiti aramiden ti agtagibalay, isumot ti obraan na mapanagsa do, mapanaglaban ang runa ti bado data dagiti napuposkol nga kasla nga kasla dayto bado yo tatan nga dry fit. Iso dayan dayta dry fit yo nakapit nga talaga agbukbukol aminan makita aminan gaday da awampay kaiso da na ordinary woman agluto agbalsig ang aton agbalsig jak amo ano agluluwa mo nga agpuypuyot tawampay musyalinda di mo kasi nga tang agpaypaypay iyayan nga agmukmukat ordinary woman nang runa tahaan nga siyempre 13 years old hanga di adal awan ti trabaho na. At di jay numnumo na di lugar da, haan nga taga-sentro ko ma jay lugar ni Maria. Sigun ka dagi nakapanen, kinda dagi agad adal, at di jay igid kasla ko ma jay sityo, kala ko ma jay taga-ubog laeng, kasi ko ma jay kaiigidan. Kanapan nagparang ti anghel king kuana, ganyan ti kunana, ay Mary, shh. Hoy, kunana siguro, agdungdong sa siguro ni Maria. Kunana, agsikog kanto. How can this be since I do not know a man? Kunana mat. Kas ano nga maaramid daytoy, kaawam mati, na itulagan nga asawaan ti ni Jose nga lakay ni Jose, ubing ni Maria, jay ugali da idi, naabutan nyo nga tamo, da kayo nga apanda nagani, agasawan to, dagay anaktan, kasi kuma, na itulag. Kakunana, kasano nga maaramid daytoy, kaawam mati, boyfriend ko, awam mati, ex-mate ko. Kasano nga ron nga maaramid daytoy, haan sa linungan na kanto, sika, tinainggasatan, kadagiti amin ababai. Hanya ko na idumduma ti patigna, kunana. Hail full of grace, kunana dayjay. Iti aramaik nga word ka, kaslamay sa nga word, ay ka, ye hail full of grace, kunana dayjay ka, iti aramaik ka, kaslamay sa nga word, anya ti kunana, kekareto mene, kunana dayjay. Kaslamay sa word kanya dayjay, ti aramaik, kekareto mene. Dayjay laeng ti malagip ko ti aramaik kan awanan, makamu kay ito mag-research sa niya ti kayat yo alagipan. Kekareto mene, hail full of grace. Sikati na inggasatan kadagiti amin ababai kunana sikati na idumduma ti patigna ti apod daking ka agsikog kanto kunana nariribok ya anghel ay nariribok ni Maria di imbaga ti anghel kasano nga maaramid awam mati boyfriend ko sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Wow, ubing balasitang sa linungan na kanto ti Espiritu Santo nya pinaraburan na kati Diyos agsikong kata ipas ngay munto ti may sa lalaki panaganam to ti Jesus na indaklan to kuna ni Maria idi sinaludsod na anya nagdumaan di sa ludsod ni Maria ken ni Zacarias idi napan ni Gabriel the same anghel idinapan ni Gabriel ken ni Zacarias kunana, hey saki kunana ta agin insenso nga rod ijay ay nya templo. Agsikog to ni baka mo. Diyan mamatin bakatan sa Lopez napaganti kararag mo kunana. Kahaga po tahang nga namati ni Zacarias anya ti kunana agumul kanto. Tatamo ni Maria tinapan na nagsaludsudan.
Kakuna na agsikog kanto. Kas ano ti pan nakaramid na dahito kaawam mati bagik ni Zacarias di saludsod na doubt adda pa nagdua-dua na ta bakit garuden santo yan Lopez pay. Ngam ni Maria di saludsod na nga kas ano nga maaramid daytoy kaawam mati lalaki nga kabit sininarak ko haan nga doubt. No di confirmation nga isuna birhen kas ano nga maaramid datoy kaberhenak. Doubt kin ni Zacarias isuna kinonpermaran na nga isuna nadalos a babae. Haan sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Kanya ti kuna ni Maria maaramid kumakanyak kas insaom. Ngam sakbay nga imbaga na dayta pinaturidan di anghel jeri na ni Maria. Kas ano ti panang paturid na, malagip mo ni Elizabeth, nga kasinsin mo akong kunada Lopez, masikugan, no pay bakit? No pay bakit? No pay bakit? Masapol nga ulit-ulitan, tap na sumungbat. Di ba children? Kakuna na, pinanagnakan na, malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth, masikugan, no pay bakit? Abulan, innam abulan ng jay. Sikog na, wow. Napaturidan ni Maria. No ituloy tayo nga basaan dito nga ebanghelyo, anya ti kunana, napan ni Maria, nagnag na, kinni kasinsin na nga Elizabeth. Nakipagyan ijay, ti unos ti talo abulan, kaya na nga sa un, innam abulan ti sikog na, nagyan ti talo abulan, inuray na nga na, naganak, one children, kasjay. Inuray na anaganak, pinartiraan na nga ta. Di mat? Kanangalaan na partira garod. Baka tagakasilagan mo ti partira. Day di apong ko partira, aging gana nga nakapsot ti matanan, no daganak di ayan may apan dabirukan, na minsan na pan nagpaanak, guyguyoden na ta ulo, di mo ulo aganak tinakita, ay guyguyoden na ta, ang mga ulot ubingan atahan, nagarod makita, makaramutan na pa jay, gaya apong ko partira idi. Kanapan na kinagkadwa, mahal lang nga kinagkadwa, adapay mat ano, dati ko madatayo nga tattao, kuma adamot a faktor na nga, apan na kinagkadwa, na ikat ti pakaibabainan ni Elizabeth, kin ni Zacarias nga asawa na, gaputa kababain kanya datihan nga agsikog. Ngam idi agsikog, bakit matan nakababain mat Gasampay mata about 70 years old, more or less 70 years old, sa nagsikog. Diyos ko, pakawanam ka, aglimang kan no tagad to'y daytan nagyan ti Facebook no, alaw kitain nyo ni masikog ne, kitain nyo, imay deyo aminan. Kagapot ibain mga ta ni Maria, wano saan pan na kinonpermaran, ang mga tangabain ngam siyempre na pan na, siyempre sinungod mo 13 years old, balasitang haan na balasang, napan nagkadkadwada. Kuno kitain nyo di jay ang gulo na, may nga bakit, may nga ubing nagsikog. Anya di jay puros imposible. Ngam aramid ti Diyos, aramid ti Espiritu Santo. Grasya ti Diyos ang dayjay ti kitaan tayo dayjay dagiti ebanghelyo tayo tatta. Kadaytoy, kitaan nyo daytoy. No umay da kay kaskasabaan dagita ka arrobayo. Dagiti manggurgura kini Apo Santa Maria, dagiti hanga mamati kini Apo Santa Maria. Ibagayo latan basaem jay ebanghelyo ni Lucas chapter 1. No binasa da daytan likliklikan da nga basaan datoy. Haanda nga maiturod nga basaan datoy. Apayakas ano ko ma kunana nga irod dito nini agragsak kas kiti na idumduma ti patigna. Agbalinto nga sika isikog munto ti anak ti Dios. No ni Kristo katao kin Dios, automatic ina ti Dios. Theotokos kunana da mother of God. Iso nga dagiti dadto maliklikan da nga basaan dayto ita apaya haanda mairasonan. No kaguram ni Maria basaem dayto no hangka mamati kanya na basaem. Iso nga no umay da kay igpilan ti Biblia nga umay kaskasabaan ijay sa danto ibagang ibaltuog yo tabulto yo no adda ni Apo Santa Maria ipabasam. Dayto iti kadakkelan nga armas mo hangkay nga agi-explainan basaemon panawamon umay kanto no maawatam kunamon.
Dahil ti kabuteng da nga basaan, dahil ti chapter 1 ni Lucas. Kinagmayat ti pan nakaaramid na napanti anghel, imbaga na nga agsigog ti balasitang, kas ano nga mapasamak, kinonpermaran na abirhen, kumaya awam mo ti kaididak ko na, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo, na indak lanto ti anak mo. Napankin ni kasinsin na maaramid ko makanyak, your will be done. Kukuna tayo, iso di kararag tayo. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adda ken ka. From the Bible, direct, nga kinopya tayo niya, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, sao ti anghel. Speaking of nainggasatan, nakagasgasat ani Maria. Dayjay babae ang nakapsot, ijay pan nakatinag ti basol ni Eva, narukop a babae, binawi tinadalos a babae ni Maria dayta. No nainggasatan ni DJ nailunod ti lubong gaputi kinakapsot ti babae, tata napasanto ti lubong babaen tinadalos a babae ni Maria dayta. Kakuna tayo nainggasatan ni Apo Santa Maria. Imaginam, apa yung nga nainggasatan, sinaklot na iti siyam abulan. Mano, siyam abulan nga naisikog na po Isos, no? Hanga 7 months, awang pa mo sa sisaryan, idi niya, dangatan. Baka sinisaryan na mo, tadardaras nga, umay ti mangisalakan, lokatan tayo, rimwaren. Sinikog na ti siyam abulan. Naggasat ko na tayo, inawit na iti siyam abulan ni Apo Isos. Ngamnukit kitaan tayo di kinagasat nga idikdeklara tayo, amu tayo malagip yun di Sorrows of Mary, dagiti ladladingit niya po Santa Maria. Malagip yun dagiti ladingit na, idikas maibagan nga kas ina, idaydayaw tayo, sikat ikagasatan kadagiti amin na babae, ngam deep inside adda nasakit iti pusonan, apaya amu na marina na nga, di anak na, ilansadan tulaeng ti cross, doyoken dan tula ti bakrang na, dagiti tattao nga sinursuruan na inayayat na imbilang na nga pamilya na liputan dan tulaeng. Nasakit parakin ni Maria dayjay. Ammo na dayjay no malagip yo dayjay ladawan ti kwa, ladawan ti perpetual help. Nakakita kayo ti ladawan ti perpetual help? Boom! Kasanit sura na ni Maria nakaawit kin ni Apo Jesus, di sinilas na, di sandal na, nagaan, ngam addadwa nga anghel nga babatit ito'y abay da, nga anggelo ken Gabriel ken Michael ken Gabriel ken Michael kunanan sa dijay, huwag kunana dijay, nga dua ti iggen na. Anya ti iggen da dagitoy anghel na alsem soka nga da duyok na ken lansa ken martilyo. Iso dijay iji aramiden nakitan narinan ni Apo Santa Maria ti maaramid to ken ni Apo Jesus. Isogor nga bitterness kunana dayjay. Kakunana naliday jerupa ni Apo Santa Maria ken Violeta apaya nya ti kunana apay kastoy laengen ti pamayan yon to ditoy anak kon parigaten yo kas lakas jay meaning na dayjay. Di perpetual help sunod dakas jay yo. Kakas dyan ni Apo Santa Maria, uwan ko na tayo na inggasatan kadagiti aming nga babae, but deep inside at dalidaynan, apaya. Ngamin, parigatin dan tulaeng ni Apo Jesus. Duyuken dan tulaeng, ilansa dan tulaeng iti cross. Ngam no na inggasatan ko na tayo, siyam abulan nga nainggasatan ni Apo Santa Maria, apaya sinaklot na ti anya naganan ti anak ti Dios nga ti Mesias nga umay ditoy lubong. Inaw-awit na iti siyam abulan kenaggasat ko na tayo isogor di karkararagan tayo nga sikati na inggasatan kadagiti amin a babae. Na inggasatan matibunga ti tiyan mo ani Jesus. No nagasat ni Maria, gas ano matipan nakapagasat ti lubong because of that yes. Di pa nangibagana nga matungpal kumakanyak akas saom, kas sinaom, yes, daya yes ni Maria, kas ano matigasat ti lubong.
No naggasat niya po Santa Maria siyam abulan ang inawit na, napagasat mo ti intero alubong. Apaya, ni Apo Jesus nga inawit na isaknap dito'y lubong, na iwaras, kanya ti kunana, malagip yun, di kunana nga tibasbasol ti lubong, pinunas, napunas, babaan ti dara ti kornik, maturog kay lata. Babaan ti dara ti kordero, han? Kanapagasat ti lubong, napunas ti basol, babaan ti dara ti kordero. Anya day ta dara kordero ni Apo Jesus, anatanok nga naidaton iso dayayan, naibunyag kanya tayon. Di original sin, pinukaw na. Tunggal makimisa ka Domingo, haanlaeng nga siya mga bulan nga awitan tayo, kaslakin ni Maria Masikog, no di tunggal awatem tinasantuan a komunyon, bagbag katem, addaking ka ni Apo Jesus. Kano nagasat ni Apo Santa Maria, haang kangarod nga nagasat. No nagasat ni Apo Santa Maria, ta inawit na, ti Mesias, anak ti Diyos, haang kangarod nga nagasat, na ibunyag king ka, dagiti sakramentom no agbasol ka, agkonpesar ka, mapakawan, tunggal agkomunyon ka, hang kading adda kanyam ni Apo Jesus. Iso nga no nakagasgasat ni Apo Santa Maria, gapu dayta panagwun na iraman tayo iti dayta a kinagasat. Kagaputan nagasat ka, anya ti aramidem, no, kung kunatay nga rod no daduma ka, naggasat tayo lang nga roden, nagdakkel lang nga rod a bendisyon ken grasya nga naawat tayon, no daduma, awang pay laeng majipuso tayo nga agyaman. A grateful heart is a happy heart, kunanan sa dayjay. Ti puso nga agyamyaman, naragsak a puso, tinaragsak a puso, iso ti puso nga yaman. Kada tayo mo no daduma, dadtangaruden, nauawaten tayo ni Apo Jesusen, maigamgamer nga rod kanya tayon, paspasantuan na tayo, numampay nakapsot tayo, punpunasan na ti basol tayo, ngam no daduma, di puso tayo, di tayo pa mo agyaman. Kati agyamyaman a puso na ragsak. Oy, ti agyamyaman a puso na ragsak. Kitain nyo man, ibagaman ta kaabay mo, nagasat ka kunam. Hapaw, adapay la sakit tinakam mo nga mangibagang, nagasat ka. Adapay la apal na mo, data, nagasgasat nga ron iso na. Nasingsing po nila kay na. Adapay la sakit tinakam mo nga mangibagang nga nagasat. Ti ay nagasat ka, no bigbigam day ta kinagasat, naragsak ti pusom, ngam no daduma ngamin, datayo mga tattao, haan tayo nga mabigbig day ta kinagasat, ti grasya ni Apo Diyos kanya tayo, iso dagitay tattao, no hamo mabigbig ti grasya na, iso dagitay tattao nga, agkom-complain, addalabasit agrik-reklamo, addala kamali ni kabsat man, ison ti mangdadadael ti buo nga aldaw, kintawon na, gapo di bukod na nga pagayatanen, dadaulan ng ti pamilya, di pa'y laagyaman ti grasya, di pa'y laagyaman no anya ta inted na nga bakit na, no inted na nga lakay na, umapapal di ka arroba da, piyapay kanya na, nakalong lives nila kay na, ti ammum Ado kwarta na, ado mo ti sop-soplayan na, mo tay nga rod. Piyapay ni bakit na ta nagsiksi mga opisina, uwan. Piyapay ni bakit na nagsiksi mga opisina, piyapay ni bakit mga aga bugo ang tawan makaiturod nga mangarem. Kanila kay mo ka agpay ay ni bakit mo agpayso nagsiksi mga opisina, awampay di mo pay maiturod ti agsao kanya na. Ibag gumatang ak mamutibrip. Kanya ka magumatang. Nagsiksin bakit na kanay rot-rot mo jibrip na. Kanya nagasat nga rod dayay. Ay, dun sa adya ka mo, awan ti amok ng pakawanam. Awan mo madamdamag ko ngam, adya ka mo damariri na ka. Sino tinagasat? Kano daduma ki ibasar tay kadagitoy dagiti nagasat. Ngam ti kinagasat kakabsat, iso dayay panangawat tayon kini Apo Jesus.
Isugarod nga agragragsak ti kuma-attitude tayo, agragragsak agyamyaman, tunggal grasya ken bendisyon, pagyamanam. Ti makaro na kada tayo daduma ka, inikan na kati sa nga pulo nga bendisyon, at dala may sa nga hanga napatgan nga kararag mo, agkong kumplin ka ijay may sa, dim nakita sa nga pulo. Isugarod nga na irot ta isem mo. Nagdadagiti tattao nga handa pa nga, diyak amo nagrigat nga umisem. Sa dala makaisem no maitid mo di utangan na. No, dati umutang ko man, dati. Umutang, apo maitid mo ko, apo nagisem. Ngam kalpasan data, ay apo talaga, nagpakamatay kan ta talaga nga. Kanya na ganan. Senior citizen kayo ito, nagkita kayo, ta talaga nga. Nasipot, sip-sip, rumwaran, aglimangak ko na dahil. Kaya so na dyan nagkaputan, nagasat tayo, ti puso tayo kumaagyam-yaman. Iso nga ni Maria, idinaawat na daytan, idinagwon isunan, kunana, kanya naganan, maaramid kumakanyak akas insaom. Idinaaramid da niya, tapno pagkukunikan tayo, tapno na nalaklakatay maawatan, napankin ni Elizabeth, pinartiraan na, tinulungan na, nagbalin nga tamo nga yaya akin ni San Juan, haan? Maalayo di logic na? Siyempre, bakit ni Elizabethan? Diyan mo no yung timtimplaan da nga gatas, no, bunakid won, no. Siguro, di kati bunakid siguro, dito bright ko na, kasi naglaing ni San Juan, haan? Kaya di napanan ko nanan, idi ko na mo ni Elizabeth di sumungsungad, amom, idi sumungsungad ka ko nana. Nagkuti dato'y sikog ko, ni San Juan da ni Elizabeth tinang ibaga. Nagdaydayaw ita sikog mo ko nanan. Kanya ko na ni Maria, ni Sudayan, siraragsak ni Maria, nagkantan. Hanya ti ko na, to'y puso kidaydayaw na. Ti pusok idaydayaw na ti apo ko nanan. Gaputa addan. Kada tayo kumamat nga nangawaten kini Apo Jesus. Ti attitude tayo kuman, ti puso tayo, idaydayaw na ti Apo. Iso nga, awan ko maarason tayo nga agbugbugnot, agimulmula ti sakit tinakam, umapapal ti anyaman nga apalan tayo, tama nagapal tayo, managing bubukod, iparabor mo ta pinaraburan na kangarod. Dagitaan niya nga grasya nga adda kanyam imparabor na, iparabor mo met, pinarparaburan na kalaeng, siyak mo nagtrabaho, Father, uwan, uray talaing mo, tatalent mo, imparparabor na laeng, anya nga rin ti attitude tayo, agyam-yaman kini Apo Diyos. Panunutan, mano ti grasya, kasano kadakkel ti bendisyon na king ka, kasano ti parabor nga inted na king ka. Kuna nga rin, inikan na katibain ti nga parabor, jela may sa nga haan nga napagan ka, numabalbalin ka, end of the world making kan. Di ka pa'y agyaman. Kastoy mo dahi ti pamilya, agyaman ka tadda pa'y la pamilya. Kastoy mo dahi ti lakay ko, Father, agyaman ka tadda pa'y lalakay mo nga bugbog kawam. Padasong nga bugkawan tanatay, kabutang munto mata, na nalakaya ti man anungan. Kastoy mo, dahil bakit ka, Father? I-shot mo latan, maturog ka, no, sa mga naun baga mo, nalpas. Iso nga nagado ti bendisyon, nagado ti grasya kanya tayo, no daduma, awam pa'y laang mo daya grateful heart, awam pa'y laang mo daya agyaman na puso, full of complaints, full of ambition nga mga matungtungpal, full of dagitay ko agkamkam, hangka mapmapnek, kaya sa anong nga agyaman ta pusom? Kiso nga tatakabsat, kakabsat, naggasat niya po Santa Maria, ngamahan tayo ang ilibak, uray si ka nagasat ka. Nagasat ka. Binaklay na, sinalot na iti siyam abulan, si ka, agnanayon, tunggal umay ka, tunggal agkomunyon ka, tunggal awatem tinasanto na Eucharistia, ni Apo Jesus addaking ka. Malagip yun ko na ni St. Francis, anya ti kunana, no makakita akti anghel, ken padi kunana, I would bend first my knee before the priest, then to the angel kunana. Apaya, gapungarod ta day tayo Eucharistia. Awam mo ti makaaramid ti, awam mo ti makonsagraran no, awan ti padi, hangaga po ata padi ak niya.
Sa bagay dandani ako manawon so katandak to dagiti nga mga yat kanya. Amo ka no sinno kayo nakalista na ganyon. Taga Kasilagan nya daga diyan. Ay angong ko. Baka wanam. Kasi di jeti kunana nga nagasat kunana ni Saint Francis won siyam abulan nga sinikog ni Maria ngam everyday adda Eucharistia. Kahamoy lang nga siya tag benefit hamoy lang nga da kami datayo. Da kayo nga umawat, da kayo nga nabendisyonan. Iso nga no, tiramot na kumaamin day jayan, no nagasat kunanan, nagasgasat kan, nabigbigam ti Eucharistian, ni Apo Isus, nagasat ka. Karo na mo no daduma, kadya apuram nga umay nakimisa, umawat ka tinasantuan ako komunyon, Diyos ko adapay milat ti katay na di kan sapay nagtutbras, anyamo daytan. Baka mabuteng pa ni Apo Isus nga sumurok ko ay kunana pa giden ta. Ha, amen kunam ko oray lang agsalimuya umadayay. O makaatras pa ni Apo Isus mo tan nilipatan mo ti agtutbras ti kay kapaspas mo mga umayon imbes ko mga wow nagdalos umay ni Apo Isus. Hanga bali di katayon. Maitolirit day jayan nga sumrekan na tinarigrigat no dijay puso nga apan umawat ke napnap no nasulatan ti gurgura nasulatan ti apapal nasulatan ti saksakit tinakem imbes nga naragsak nga umay ni Apo Isus ke agkit kita nasabali mo nagyan na day ta puso hanapay ammo agyaman hangat nga may mayat no kasjay aya Nagasat ka. Nagasat ni Maria, nagasat ka, bigbigam ni Apo Isus nga daking ka.